guys, welcome to my live. Umam Gobozi TV. Welcome. Kuninzi okwenzekayo namhlanje. Kubhizi. Abanye kuthiwa bazele banabantwana bebephika baba pregnant. Ayiveli kakuhle le picture. Abanye bebephika ubaba pregnant. Sesiva kusithiwa banabantwana. Hi guys, welcome to my live. Welcome to my live. Finally, uyifumene i-live yam, Amisa. Finally, uyathanda ukuthi i-live yam ikuphostile. So today, you are very lucky ke sana undifumene live. Ndizama ungena ke ngoku ndizijonge apha ku-YouTube so that I can read your comments apha because ifoni ikude. And then andithandi xa ndisondele ko-live ukubone umlomo usebusweni benu namazinyo. So I'm gonna read your comments here. Otherwise ninjani bethu nani? It's a Friday. Umntu osendlini on a Friday. Ngumntu obhorayo ofana nam, abantu bayagrova. So umntu oleleyo okanye ohleliyo olapha kulo live kushuthi ufana nomamgo. Ngoba abantu babhizinesi savana ngoku. Yabo, kumnandi kuyajiva. Otherwise, right, guys. Imake, let me join the live yam so that I can see comments zenu. Mam Gobozi TV. Okay. Yeah. Hey! Mpumelelo uthi mandize nazo. Yo, hayi sana alikuthiwa alitshoni lingenandaba. I can see your comments. Kuthiwa alitshoni lingenandaba, guys. Sithe sisithi namhlanje, hayibo. Usne apparently yesterday she was crashing out ku TikTok. Ndiyanibona nokuthula Ngcobo, ndiyanibona Precious Dube, ndiyanibona Mpumelelo Mandi Hlophe, ndiyanibona Zama. Thank you guys. Nani Sindiswa Mfundisi, ndiyanibona. Nani Mfanelo Cemo. Hi guys. So ke sana namhlanje sithuswe into kaSne. Usne apparently ebeku TikTok izolo live egqagqanisa pha uba lo mfana wakhe anaye ngoku ubusy unentombazana entsha and ke ngoku le intombazana endala engumagogo, yabo. Lo mfana uyabathanda like amalady okanye amantombazana amadala. I wonder if izawulasta nalo relationship, like umhethile ebemthanda abantu futhi kudala bemxelela uba Sne, this guy is using you for clout. Now guys, andifuna uphostisa mna bendingayikholelwa ukuthi uSne ukwi-relationship nalo mfana nyani. I honestly thought uba inoba bayadlala wethu is for content, inoba mhlawumbi lo mfana usebenza behind the scenes zika Thando Nesithembu because ndiyambona uyi-photographer, yabo. So I was like, hayi inoba mhlawumbi basebenza kunye xa beshuta, yabo, then ba-close noSne because ke bekukhona ne-rumors zoba umfana engathi ugay. And then ke ukusiphinde sibone nelantuka nefone yakhe une-picture like i-pouch yakhe, yabo. Niyayibona i-pouch yakhe injani. So bathi abantu nale pouch yalo mfana ingathi iyachaza uba akekho straight, yabo. Only to find out ukuthi uSne ebethandana nyani nalo mfana and bebepostana ke, yabo. So I was like, okay. So ngoku uSne ke beqaqanisa ba umfana umdlalile and ke ukena uzawungena ko Facebook, uzawungena nako ko TikTok nako YouTube athethe yonke into, yabo. Like I'm put on blast.
umfana ke sana wacaphuka ba Snare, how can wenze le nto ekubeni koba inguwe ondivise kabuhlungu, yabo? Hayi bo. So bangene ke ngoku nakulive xa wentomazana uSnare atyhuze uba yiyo le yomfana. Lo ntombazana nomsindo uba waye uSnare embiza ugogo, kanti hayi uSnare ebengakhange abe kanti uthetha le ntombazana. So bangene bayithuna lo mfana. Athi umfana esaqala uthetha uba Snare, wena ndadibana nawe, thetha inyani uba ndadibana nawe umithi. Wabe uSnare naye ethukisa ngapha phofu besachaza kule ntombazana uba akazukwazi uthetha yonke into, yabo, because yonke into izawudlala kwi-show next year, yabo. Siyayazi uba uzawuba sengxakini uSnare ukhe wachaza yonke into. Laa ntombazana yathi ningakhe nilinge nizoxabana kulive wam, wabakhupha bobabini. Heyi, hayi bo. Sithe sisajonge leyo umfana kanti uyathumela izi-screenshots ebantwini. So le nto yonke ibisenzeka between yena noSnare. Xa singena koFacebook, hayi bo, nazi izi-screenshots. Hayi ngokagogo uSikhotheni. Wabaxela abantu on social media babekusenza kantoni between yena noSnare, wakhupha ilantuka ii-chats zakhe noSnare. Zininzi ke ezinto guys, ndiziseyivile zininzi ezi screenshots zomfana ethetha noSnare. Eke nazi 1 2 zininzi guys. I'm trying to uba ndifake up noba zimbini ezi screenshots zalo mfana. Aveli kakuhle, but benizibonile guys man. I'm sure you watched my videos. But ke ninganifundela, I've got them here. But umfana basically echaza uba Snare, wena ndadibana nawe upregnant. And then wena ke ngoku waphosisa. Ndadibana nawe upregnant, wena waphosisa wathi wenziwe pregnant ndim. Mna ndibe nawe ngoFebruwari, ndibe naye ngoFebruwari kulo nyaka. So uSnare kokoko ekunyela lo mfana ezinyanga ke, umfana ecinga uba umntana ngowakhe, kanti uSnare umntana ayisingowomfana, yenke. Nantsi nepage ke enye kuFacebook ebifakile, kanti umntana ayingowomfana. Nanku uSnare ngoku ezala before time. So umfana wayiqonda ke ukuba there's no way kaloku uthi ubeleke uSnare a month ago, bona bedibene ngoFebruary, kanti uSnare umithe last year November December from imithe le ex yakhe. uSnare uyayichaza ke le ex uba ebenayo i-ex and eyithanda, wayilahla, ilahliswa ngulo mfana. Loo nto lo ex inoba nangoku izawumhleka okanye iza kothuka uba kanti uhlukene naye. Ikhona lo live, maybe ndizayifaka ngomso. Iza kothuka uba like bayehlukana ngoku because uthi uSnare befaka laa mfana abone neevidiyo zabo. So inoba ngulo mfana ummithisileyo kuSnare, uthi walahla umfana wakhe, lahlela lo mfana, phofu uthi li-2K eli. So wade walahla i-boyfriend yakhe for eli 2K, i-yellow bone, kanti uzamdlala. So umfana nomsindo ke kuba Snare sukwenza ngathi ndim umntu orongo ekubeni koba inguwe ondidlalileyo, uyabo. And ke uSnare wabe ebhizi efowunela umfana wafaka zonke ezi calls zikaSnare. uSnare ufaka ii-calls inoba ziyi-30 guys ngexesha elinye. Umfana waziveza zonke ezo lantuka ezo nto ezithunyelwa nguSnare zininzi, azithumela ngexesha elinye. Kutheni zingaveli ngoku ezisedikwe? Why zingazuvela ezi pictures guys? Abe enomsindo ba uSnare ngoku ubhizi uthetha ngaye kuTikTok, wade wabhala kwenye messages zakhe ba Snare, please stop talking about me on TikTok because ndizama uba sihlukane kakuhle, kungabikho nto like izasixabanisa. But wena ke ngoku umane uqhubekeka uthetha ngam, yabo. So itsho ke into kaSnare, wabe echaza ke umfana ba uSnare sebelekile umntana, umbeleke umntana oyintombazana a month ago. Wafaka ke nelantuka nento ebu-statement, bendiyifundile kwividiyo yam. Andiyazi ke uba bakhona abefumene ividiyo. Ufakile umfana into ethi, guys, this really isn't an easy time for me. A lot of hateful things are being said about me, both online and in person. I don't want to share this publicly, but I feel I need to clear the air. It's so funny. Andiyazi uSnare ebesenza ntoni.
uyazazi uba uzawuba sengxakini noMzantsi Magic, uyazazi uba uzawungxoliswa kwabo nangokwenze ipodcast oyingxolisiwe. So I don't know why eye wakhuphela umsindo wento ye-relationship yakhe nalo mfana ekubeni koba eyazi lo mfana anga-exposa into yoba upregnant, and ke ngoku into yakhe ye-pregnancy is content, yile funeka idlale kuthando nesithembu. Ngusine olatuke lo mfana. So wachaza ke lo mfana uba we were expecting, and along the way I found out that I had been lied to. The child was not mine, though I was involved in everything. This has been extremely difficult for me to process, and being insulted in public only makes it harder. Eva? All I ask is that I be allowed to move forward with my life in peace. Thank you to those who continue to show kindness and understanding. So ngusine, I don't know besenza ntoni naye, sisikhwele kuye. So usine befuna lo mfana amxolele ukuthi usezele uzele umntana ongasungo wakhe, angathandani. Uthi usine kolakhe icala uba like ingathi it was too soon. But umoshile ude atsho uba guys ndiyazazi nami uba ndimoshile ne, you will find out on the show into endiyenzileyo, but it was too soon. Hayi sinezaneza. So itsho ke into guys, let me go back to the live and read your comments. Hey Mam Go, okay, babulisa abantu. Ulwimi liyatshisa guys. Isaac, uthi speak English, woman. Yo, hi Isaac. Sana, the way you're asking me to speak English, you must ask nicely. If you were to ask me nicely, maybe I will speak English, because I don't mind speaking English, but the way you're asking me is so rude. Speak English, woman. Is that a question? Oh, fucking a question mark. Hey, I don't know, Isaac. I just don't like your tone. I don't like your tone, so I'm sorry. I'm not going to speak English. I'm going to continue speaking my home language. It's isiXhosa. Okay, so itsho ke indaba kaSnake, guys. I guess ke sawubona yonke into kuthando nesithembu, because uEntle confirmed that bayashuta okanye bagqibile ushuta, but akayazi uba izawudlala nini iseason. Sathi sisajonge leyo kaSne wathi umfana uzawuthi go live at 8 o'clock on TikTok, but ke he didn't. Usne ulive but uzincokola nje nabantu uthi today we're not getting anything, akazothetha nto. So injalo ke indaba kaSne, guys. Kuthiwa bepregnant nyhani, besizibonile pictures. Uzakhala uMakucele ngofeyila. Uthi Grace, oh hayi kodwa newari guys. Yo uMakucele ukhulise kangaka, jonga uthanda ungakanani. I wonder uphi umntana, abanye bayabuza uba I wonder uphi umntana kaSne, because usne uhleli eku-TikTok, but ke akaveli, uyayiswitcha off icamera. So kungenzeka uba ku-TikTok while encancisa umntana, uyabo, because khona la option yoba ungaveli. So uvela nje, but ixesha elininzi njengoba epha ku-TikTok kube engabonakali. So kungenzeka uba mhlawumbi ke uhoye umntana. Hayi usne wenza kakhulu guys. Niyaqonda uba ngumntana wakhe we-follow. Oqala ukhona uthando, owesibini ngulo uyinkwenkwe usamkelo, owesithathu ngulo wafumana miscarriage. If niyakhumbula was it season 1 kathando nesithembu, wezingane zesithembu, season 2 wezingane zesithembu wafumana miscarriage. Ngoku ngumntana we-follow, kuthiwa umntana wentombazana. Yo usne guys, I want tata kunjani. Iwesi kaloku sana he is still recovering from having a stroke, and then nangu usne. Grace and Messi uthi there is another but. Uthini but? Uthini but? Hey, Kanini, how can I forget? Eyona nto bendiqoma ndifuna noba sizoyithatha apha ku-live ebendiyothuka. So umfana ke ngoku kweza screenshots, let me go back. Eyona nto bendifuna ke ngoku unibuza nani. Mna bendingayazi le nto, bendiqala uyiva, but ke ukhona nongenileyo wathi yes iyenzeka loo nto leyo. Sithi esinye screenshots salo mfana, we were together February and had a we were together February and you had a child yesterday. Yabo, I think August the message, and you got pregnant. Okay, we were together February and you had a child yesterday. You got pregnant November or December's name. You had isekisi with me when you were pregnant.
Do you know that could have made me sick? Ithini into, guys? I didn't know. Did it made him sick? Njani ufumana isifo? Anna man, that's not what he means. So apparently ke ngoku uthetha ukuthi ngegulile ngale nto yoba ke ngoku eye walala naye emithiswe ngomnye umntu engangodade omntana. So kwividiyo yam bendiyenzile koku ndiye ndabuza uba hayibo guys, umntu opregnant then walala nomnye umntu ongangodade omntana iyenza loo nto leyo uba agule. So bathi abantu ewe culturally kubhiliva loo nto leyo uba ukhulelwe and then ulale nomntu ongangodade omntana, then laa mntu ke ngoku usenogula okanye asweleke afe, guys. Bendiva I was 2 years old. So phofu ke bekho sizathu soba ndiyazi okanye ndingayazi because ke zange ndaba involved kwinto ezinjalo ndibe kwi-situation whereby funeka ndilale nomntu ongangodade omntana wara. Yho! Hayi guys, so umfana uthi yazi uba ngendigulile mna okanye ngendifile akayicingile yoba mhlawumbi it means uSnake xa emithiswe ngomnye umntu nalaa mntu bengasebenzisanga i-protection nabo kanti abasebenzisanga i-protection. Heyi, ayoyikwa i-HIV sana. Nezinye izifo ezisulelanayo akho kuphela kwayo, zininzi izinto guys. Yi-pregnancy, zizifo. And ezinye izifo ke ukuzocantsi zi-increase ne-risk of getting i-cervical cancer. So guys, funeka umuntu azigade. Uzofumana isifo esiza kubeka i-HPV, yabo. So we have to be really careful. So bendiqala uyiva loo nto leyo guys, beniyazi loo nto leyo uba xa le nto ithethwa ngulo mfana nomnye abantu kwi-comment section baye bathi bathi ewe mamgo injalo loo nto leyo. Hayi, andinongayihleki bendingayazi. Heyi, ningabulalisa abantwana babantu guys, please. Uba awuzazi ukhuleliswe ngubani, hlala nesisu sakho ude uyobeleka. Uba uhlukene ke notata omntana, so focus esuswini ude uyobeleka because kuthiwa culturally ungamgulisa umntu okanye angafa. Qala uyiva. Ufuze utatakhe uSnake ngozala kuthi uthandokazi. Kuthiwa noMpumelelo, kuthiwa umfuzile noMpumelelo, yena noMpumelelo because noMpumelelo abantwana abathathu and usemncinci. Kuthiwa ufuze naye noMpumelelo. Khanikhe nitsho nani ke bethinani uba niyayazi le nto yoba umntu xa elele nomntu ongangodade omntana kuyenzeka uba agule lowo. Bendingayazi mna shem, bendiqala uyiva namhlanje. And then ke ngoku simuve ke from uSnake. I don't know if ikhona enye into guys enifuna uyibuza okanye yazi, but zitsho iindaba zikaSnake esizivileyo. Wakhupha ne-screenshots ke umfana. Ngicela like guys, please like the live because there's only 11 likes and there's about 57 of us at the moment. So please don't forget to hit the like. Obhontsi guys, obhontsi. Andiyoyiki i-teenage pregnancy ndimdala, andiyoyiki i-teenage pregnancy ndimdala ndingaka. Yo, Sana Grace. I am guys, I'm done with having kids. I have 2 kids. My son is 18 years old. When's I matric this year? My daughter is 13 years old. She's going to high school next year. Why? Ndingaphinda ke ngoku mna ndiyoba nomntana omncinci ndibe nesana lapha ndilikhulisa aliphindele esikolweni. No. Lethu irayithi ikwekwe intombi. There is no need for another child. First time catching your live, kutsho uTeacher Mami. Hi Teacher Mami. Yo, iwesesesithetheke sana into eninzi. Ubusovile indaba kaSnake yoba upregnant and kuthiwa sebelekile nomntana oyintombazana. Ubusozivile ezo ndaba, ndizenzile iividiyo zi-2 Teacher Mami. If bungekaziva ezo ndaba, uyawusewuhamba ke uyobukela ezo videos okanye uphinde uthi catch up kule live. Sathi sajonge leyo kaSnake ebethunani efuna ubambisa umfana ibhantshi. Waske wazala ke ngoku
sathi wathi gqi umpumza sana release imoto kwi-partnership, njengoba kwi-partnership okanye kwenzeka ntoni, but ke isitsixo uyanikezwa. Nantsi iHyundai ibhaliwe Mpumelelo Mseleku. So koko kubhizi ke sisithi congratulations kuye. Unomtiritiri naye ngulo ke ufumene une-brand deal neJayTo, so naye be-excited esithi another one in the bag. Excuse me. So ke kubhizi ke shem kuyahalaliselwa uMpumelelo ngemoto yakhe ke le intsha. Ndiyazi noba ikhona i-picture inkulu shem, SUV. So bahamba ngamaqukunya sana nonomtiritiri nanku. So ke abantu babhizi ke bathi congratulations kuye uMpumelelo. Jonga ndiyasondela isiqhelo ndizilibele uba nazi ii-comments ndinazo apha. So ke I guess guys, congratulations to uMpumelelo noSneh. Congratulations kuSneh ngomntana wakhe omncinci. Congratulations kuMpumelelo ngonkosikazi wakhe wesi-3 unomakoti abayi-2 uAmahle noTirelo. So nantsi ke ngoku umakoti wakhe wesi-3. Niyayazi ke soze bangabikho abantu abazawugxeka kuthiwa uzokhe wondla abantwana ke ngoku, thenga imoto abantwana ukhe wondla abantwana. Oh guys, kuthiwa khawukhumi wethu khanike nivuyisane naye, khaniyeke. So ke sithi congratulations. Sana banamaqukunye nonomtiritiri inkulu nale katiritiri nayo imoto. Laa JayTo yakhe nale kaMpumelelo nayibona ke mos. Ukhona otheke, yo uMacele uzawuthi iphe kalwandle. Yo guys, andikho right. Yazi mna right, yewe ke ndiyagobhoza nendiyathetha ngabantu, but ezinye izinto ndizicingi. Yazi ne-worse kunam nina. Wathi omnye comment section, yo uMacele uzawuthi iphe kalwandle imoto. Yo, hayi guys, yo kodwa uthi ke uPhontho, yo uSneh kodwa Nkosi ndiyaqala ukuva indaba kaSneh. Yo uSneh ke sana ukhulelwe. Qha ke shem ndiyamcingela uSneh. Oh guys, niyakhumbula kaloku nanku uSneh ubomi bakhe buyimovie. Last year ibile podcast into, was it last year? Sabona nakuthando nesithembu ukuthi uze ke axabane noMangwabe noMakhumalo, kubekho la confrontation yakhe noMangwabe phandle ngenxa yoba yewothetha ngabe ku-podcast uvinjwa ii-roles nokuba akabathandi wara. So ngoku izawuba yile yalo mfana, kanti nangoku bokuqala useason 8 ibiyento yomtshato wakhe. Umtshato wakhe nayo uphulukene noba uSneh caba waye umfana wakhe wambhaqa ephume neetshomi zakhe behlele endaweni kujayiva kukho amadoda khona. Kodwa uSneh naye kathetheleleki. Yabona mna bendikhe ndamthethela uSneh, but ndiphumile apho. Andiphindi ndithethelele uSneh guys. After le into iMasterpiece gungqu, iwesi asibhanxe enze ivideo athi yena akakhulelwanga, aphike. Nam ndiyaqomba hayi kodwa nyhani ke irongo laa nto umntu enenteshe kube kuthiwa ukhulelwe. Kanti uSneh ukhulelwe nyhani. Mfazi Ndini, andiyazi wenza i-live, ndibona ndidlula ngendlela. Kuthi undiphile Mbeduka. Hayi mani le live beske ndathi khawuthi khe ndenze live wethu. Nangona ke ndibona uba kusebusuku, but ndiqomba hayi wethu ku-Friday. And ke ngoku uninzi lwethu lipeya next week. So fanele uba sisendlini, xa ungenamali hlala endlini. So makhe ndenze le live, mhlawumbi bazawuba khona abantu noba bathathu ke abangenayo. So ube nelakha ke sana indiphile. Otherwise besigqiboshukuxa indaba kaSneh nento yoba nomntana kwakhe. And then ngoku sibhizi ke ngoku sithetha ngale kaMpumelelo uba ke eye warelisa imoto. So oko kubhizi ke kusithiwa congratulations kuye. uMpumelelo naye ke earlier on in the week benibonile indaba yakhe kunye noFortunate, le girl caba le ntombazana kuthiwa yi-girlfriend yakhe. So wathi go live noTirelo noAmahle, yangena intombazana yamgifta uMpumelelo. Phofu siyibonile ivideo uMpumelelo ekwi-birthday kaFortunate encume phaa kwalapho kuvele khona uba hayi noba i-girlfriend yakhe. So ooTirelo bathi bawubomi bathini nanguFortunate ulapha ugifta uMpumelelo, baphuma kulo live. Then ke uAmahle wathini? Wathi uAmahle sana,
abuthi ku-Fortunate ndim umadam. Wathi noba unothengelwa ii-birthday presents ndim umadam. Yo nakuza kusizinto kwathiwa yo he ugogo Flow uzawuthini amahle bahambaze sana ko-Instagram uzothini ugogo Flow wenza ividiyo sana amahle ayakekela into yam wenza ividiyo wafaka kwi-Instagram stories zakhe emodela sana enxibe le nto kwathiwa he hayibo amahle kwathiwa hayi makoti kwathiwa hayi makoti nanku umakoti. Day after siye sava ngoFortunate kwathiwa uzayobikwa kuGogo Flow kuthiwe Gogo Flow amahle bahambaze ko-Instagram. That hey uyenzile into uFortunate hey ishubile sana wathi noba unganxiba ilokhwe enegqabi benxiba ilokhwe ebomvu ngoSifortunate wathi noba unganxiba ilokhwe ebomvu ndim umadam ndim umamkhulu. Noba unganxiba ilokhwe ebomvu Fortunate isigcebheza selokhwe ndim umamkhulu. Makhe sikhangele sasigcebheza selokhwe kaFortunate. Yo guys andisemdala for eso sigezo ndisenzayo ngabantwana. Wathi amahle noba unganxiba ilokhwe red ndim umadam noba unganxiba ilokhwe red ndim umamkhulu. Yayive wangena wamodela sana wathi ndim ibhoza wathi ndim intombi yaseMelmoth. Yayiva xelela ke mna ke senje uba kushubile guys kushubile. Unomtiritiri yena wathini wathi okusalayo ndim unkosikazi ka ithini ngowedlozi amahlobo akwazi uba ngowedlozi kodwa kayi-virgin. Wathi okusalayo ndim umain ufike ndilapha so kuthe ke ngoku uMpumelelo nangoku enikwa imoto yakhe unomtiritiri ebepha sana bedensa noMpumelelo besithi nakya nabo besithi nakya wathi ningazinxiba ilokhwe ezibomvu ningazinxiba ilingerie mara ndim isoldier ngena soldier. Ndim isoldier. Yayiva ningayenza yonke into yenzayo abantwana bam ninganxiba ilokhwe ezibomvu ninganxiba ilingerie mara ndim isoldier baby. Soze nilenze ixesha. Oh guys ulibonile ikhekhe lingakanani uze nenye estrong umakoti. Hey umakoti uze nenye estrong ndiqomba hey inoba bathini ke otata useleko nabathini inabathini guys omusa ngoba kaloku andithi bapha ko-Instagram nabo kuthi hayibo makoti kodwa kaloku sana hayi makoti ikhekhe liyabonakala uzobekile makoti. Uthi amahle ungawi mamgo. Hey umgosi sana sizawude umntu awe phantsi umntu uzawude awe phantsi sana kuthiwa hey uzawucetywa kuGogo Flow lo. 1 nguSne Gogo Flow hayi uSne nanku kwaye nebecetywe kwa last season nakule season uzawucetywa. Amahle usandolotyolwa akakathwani nothwala akakasiwa kwapha iinkomo kodwa zile kowabo nanku ngoku yena uhambaze ko-Instagram. Uphi anti wakhe oh hayi kodwa guys basebatsha kodwa sengabantwana kuzawuthwani. And wayetshilo ke umayeni wathi Impumelelo nisengabantwana sebancinci sawufuna ukwenza izinto zobuntwana khawuyeke khawuenjoye ubomi. Hayi nomtiritiri nanku nca sana. So yeah ke guys akho nto ingako bendize nje nezo zinto
akho nto ingako, but ke we're looking forward to season 9 kaThando Nesithembu lo kuthiwa sekugqityiwe ke noba ashutwe. Sukuthiwa sekucacile ke ngoku naxa ebuya season 9 into kaSne izabe iphambili. USne hlezi esiphathela shem i-content for uThando Nesithembu. Sayivala isizini nangaye ngefight yakhe noMangwabe. Kanti sasivule ngento yelobola yakhe uba kuthiwa uhlukene nomuntu ebezazomlobola. Ngoku sizayivula ngento yakhe yonika umfana ibhantshi wabeleka umntana wesingaphi. So hayi uSne shem, she is serving. Kuthiwa uMpumelelo deserves ishow yakhe noSne kanti because ngabona bane-content. So kungako guys ebendiniphathele kona. Ubukelwa uyabuza uba imoto kaMpumelelo is it sponsored or bought, Mam Go? Hey, I think maybe it's sponsored. Okanye zawuthi ke bathini ithini into kubikho nto mhlawumbi yabu-discount xa izawubrandwa imoto? Because the way abeyenze ngakhona inikwa nesitiqonjontoni, congratulations. Because xa ibrand deal iye yenziwe kubone Hyundai X Mpumelelo zonke ezaa nto yenziwe ngathi uyithengile. But ke the car is branded kuthiwe Hyundai then kwathiwa Mpumelelo Mseleku. Mhlawumbi ke yeah banento ebu-partnership. Yes, I think so, because also uTirelo ebepostile kwi-Instagram stories zakhe esithi another one in the bag, wafaka ivideo kaMpumelelo ibonisa ke nemoto but waphinda wayisusa. And I was like, hayibo uTirelo ususe le ntoni? Kaloku uTirelo is working with uOmoda, ubhizi upromota iJeto ngoku. So mhlawumbi yabo, as much as ulantuka kuphi ePortshepstone zithengisa nezinye imoto, but noma kuthiwa asifuna uconfuse abantu uyabo, so wayisusa ke. So mhlawumbi ke it's partnership sort of, but kwaleyo achievement guys, because not wonke umuntu uzavele anikwe ke imoto ba ayiqhube for lo dealership. So I'm not sure mhlawumbi uyithengile basebenzisana babonisana bazawuthini into in terms of into ze-payment, but uzawufumana discount kuba ezayipromota okanye ke it's just sponsored. I don't know. So I don't know, Bukelwa. TBH, Ulwandle doesn't give us any entertainment. Zama, Ulwandle doesn't give us any entertainment, and Ulwandle unayo entertainment. Kulive wami benimenzile okugqibela benide ndathi share apho bekukho ichomika amahle. Ichomika amahle bekunye kulive. Wachaza omnye uba hey wena nguwe lo wenza Ulwandle wafumana i-car accident eDurban. Yeva bayihlekela loo nto leyo, then yaphinda yabuzwa. So ingathi ke ngoku Ulwandle is dating ichomika amahle. Ndinayo lo live lo umde, so ndizakhe nami ndiyokhangela then maybe ndizanifakela, because Ulwandle wayebuziwe wathi Ulwandle unawo amantombazana. So there is i-content kuLwandle, it's just that I don't know why bengayivezi beveza into zikaMpumelelo qha. Like what's the point? Like akho nix esiyifumanayo. Abanye ke umzekelo uMpilo uyatsho uba usingle. So xa sithi usingle ke ngoku uMpilo siza expect uba athethe ngesijolo sakhe azasithatha phi uyabo. So nantsi ke le chomika amahle babe live kunye kwavela into yoba ingathi unoLwandle yile. Sayikhangela la live ndindlalele. So kodwa kasiniki content Ulwandle nyhani noAbongo wesikwade kwachaza kwathi wena Abongo nje sikwazi udata kusitsho Ulwandle kunye noMpumelelo yena ebethe akanamntu, so naye akafuna ukuthi share. And I think yakhe interesting kakhulu kuba inayo ne-element of LGBTQI uyabo. But yeah, understandeka guys ke xa bengafuni mhlawumbi umuntu uthetha ngezinto zakhe, but ke kaloku sanuyenza show because thina sifuna ubona xa nisenizile niyenza show, we want to see ngobomi benu, otherwise sanuyenza. Oh manjonge apha ikhona i-comment yomntu ebanjiweyo lapho amahle uphole inokuba okay manthi show Indiphile. Okay, comment ka Indiphile.
Okay, nantsi lapho Amahle uphole inokuba kwangoku ebekhetha le swimsuit ebesithi angekhe sadlala ofortunate sikhona. Ndizombonisa ephole inoba jonga andisaboni noba yi-swimsuit ndithi lingerie. Hey, hayi nathi uguga kwethu yeyi inoba bepholeyo Amahle sithi hayi anginandaba no-fortunate mina okusalayo uMpumelelo ungilobolile so anginandaba. Then uTira lubhizi Wemahle bheka la kulaa ndawo iblue ibhalwe MVP bheka la xa jongo Amahle yilaa ntombazana iyabonakala yiyo ligift Impumelelo engasacaphuka uTirelo usijwayela kabi kuthiwa Tirela kutshiwo indoda uba isile. Akutshiwo uba indoda isile Tirelo usijwayela kabi bheka Wemahle uthi Mahle Wemahle bebetshilo abantu. Akasavuthi uTirelo. Ndiqomba kungenzeka uba Amahle uyazi yonke le nto ngofortunate mhlawumbi umntu ebengayazi nguye yedwa uTirelo. Wemahle bheka baku-MVP laa ndawo iblue. Uthi Amahle uphole yho wakhutshwa amaxhala kudala Amahle sana. Ndiqamba heyi mhlawumbi Amahle yonke into uyayazi ngofortunate nguwe lungazi into Tirelo. Hi guys. Hi, we are building here. Usne is building here, guys. Kuthiwa Usne utata kuyambona ingathi wenza kancinci. Usne noMpumelelo bayancedisa utatakhe. Utatabo bayabona indaba yakhe islow. Hayi sana, khemen njenga akho zilantukazi abantu ndiziphosileyo. Andijaji ne Amahle hlehle uthi andijaji ne but ayifani noAmahle lobe simbona eTV lento yezicebhezana. Igame ishushu kaloku sana. Igame ishushu ithi umuntu makangene kusicebhezana. Igame ishushu sana bangeni lo fortunate. So ke umuntu ufuneka ahlala athi guys akho nto wethu ingako bendizoncokola nje nani ndizonitshekisha ndizothi please abangakabukeli my latest videos. How can I forget enye into ebendizele kule live guys kukhona okuzayo. Okay, andiphelelanga apha ekugobhozeni uthetha nje indaba zabantu kufuneka nento eziserious nento ezibhig nento ezideki yabo. Ithandeni ibonise hlalani apho ningahambi siyakhula guys. Jonga ke endiniphathela kona matye thini ngathini ulibala yona nto enye bendizoniplaga kuyo kule live eyona nto bendiyizele kanye ngaphezu kwaleyo thetha ngabantu nakya yho ayivili kakuhle nkosi yam. Makhe ndiphinde ndikhangele enye ipic mhlawumbi ezaba ngcono. Yes guys, silapha ngoku guys. True Crime with Bakho M. I do have another channel. I-channel yam yokuqala i-monetized. Ndandithetha i-English ke phana ndisenza i-gossip. So I was like, hayibo i-channel yam is just sitting there and it's monetized. So ndiyayithanda i-true crime guys. Yo, I love it. So I decided ke ngoku uba ndibalise nam amabali alapha eMzantsi uyabo. Kukhona ke ivideo endizayifaka yebali esele ndilenzile already. So ndizanika i-taste apha kumamgo nibone ba ndizabe ndisenza njani uyabo. Very interesting stories. Ndizabe ndiwabalisa ngesiXhosa ke as per usual. Please, you must go and subscribe to True Crime with Bakho M. There's only one video ephanda ndiyenze kudala. So I've improved ke ngoku yabo. Interesting stories guys. I will not bore you. So yeah, that's my latest project. Nansi channel True Crime with Bakho M.
Please go, guys, and subscribe and hit the notification bell. I'm going to be uploading videos. Sezikhona endizishutileyo, but editing is a lot of work, guys. It's a lot of work. And ke ngoku ayizo videos zimfitshane zinde. But into emandiyenze ke ngoku mandikhawuleze le sendiyigqibile bendiyenzile ndihambe ndiyi-uploade apha kuMamGo TV, nibukele nibone ke ngoku uba yeyi uMamGo uzabe senza ntoni apha. Very interesting stories. Ewe ke zi-sad because ke abantu bayasweleka, guys. But yeah, I think ngenye into ke ebendifuna uyi-announce nonixelela, andizohamba apha kuMamGo TV. Andizohamba mhlambi kule channel ndizawuploada, let's say 2 videos a week, 2-3 videos a week. Then apha kuMamGo ke siyaqhubekeka because zona ezi videos zizabande kancinci, mhlambi 11 minutes, 15 minutes. Very interesting. Ndizabe ndibalisa ngolu hlobo ndibalisa ngalo, niyandazi ndithetha kanje, so ndizabe ndithetha kanje, but it's just that ke zizitori ke ezi-sad apho abantu besweleka, like niyabona mos izitori zo-Rosemary and stuff like that. Yeah, zininzi ke izitori zabantu apha eSouth Africa ababulawayo kabuhlungu, especially women, yabo. So yeah, ndinalo channel ke ndizawuyenza, phofu seyikhona nantsi. I just need to upload videos. Ndiza-uploada ivideo apha kuMamGo TV, mandithembise ndithi ngomso, to give you guys a taste of what to expect on this channel. Yeah, then apha kuMamGo sawuqhubeka ohlobo siqhubekeka ngalo. Yeah, itsho into ke, guys. Anyways, I think we've come to the end of our live. And yazi ke ba ikhona enye into that you guys would like us to talk about, but from my side kuphelele apha. Bekumandi, guys, ubanani bekumnandi, sihleka. Yeah, entertainment, bas entertainer shem, bas entertainer abantu ngobomi babo. Sanuthi cwaka kaloku, sanukuthi cwaka ndigqibona ixelela nge-true crime channel yam. Nizawuya niyoyitshekisha, nizawuhamba niyo-subscriber, please. Ndizobe ndibalisa kanje. And ke I'm gonna be on camera. Ayizuba yi-voice over, guys. I'm gonna be on camera. So yeah, I'm excited. I'm nervous, but I'm doing it. True crime with Bako M. And Anisethula kaloku, guys. Thethani, guys. Thethani, I'm building here. I'm growing here. True crime with Bako M, please. Support your girl. Inoba senini mandithethe ke ba inoba senibheke khona ke niyojonga. Congratulations to your new channel, MamGo. Give us a taste yayo sizoyijaja. Ewe, ivideo esendiyenzile ndigqibile, inoba no-editor ndi-halfway. Uphuma kwam kule live, mhlawumbi ndizawulala noba ndileli andizolala ndingayigqibanga laa video. Sendiyigqibile uyirekhoda, yonke into ndayigqiba, nda-editha. So funeka ndimane ndifaka, yabona, izinto to make it interesting, yabo. But yona it's done. It's a pity. Ndinganibonisa njani na apha? Yona it's done. So manithi ngomso ndiyayifaka. So into ndizayenza ke ngoku, ndizawuyenza futhi ibe yi-premiere. We're gonna watch it together live apha kuMamGo TV. Enke kule nto yoba uthi undiphile kule nto yoba siya multitasker, mfazi, sizoyibukela ingakumbi kona ngoku umkhwanazi avumbulula izigaxa. Umkhwanazi uvumbulula izigaxa. Kukho nezo cat, yabona, nazo ke zizitori efuneka sizivile siyava. Kholo cat wadubulo teburhotho bejane bekwenzeke njani, ithini into. So if ndizabe ndiyenza ke ngokulo video, ndizandiphathela kakuhle yonke into so that you understand. Even myself, nam ndazi nje uba ucat kuthiwa wayenoteburhotho bejane kuba ke engumntu esimaziyo ku-social media, but andizazi ii-details zobugebenga bakhe, uyabo, njengoba sede caba ubanjiwe nganikwa neebheyili. So yeah, sizawuthi dive deep ke kwezo zinto xa kukhona ke abantu ababuliweyo. And uyavumbulula pha uGeneral. Siyakubongela sisi, sikuthanda nyani. Oh, thank you so much, Precious. Ndiyanithanda kakhulu nam. Thank you so much for isupport yenu. Bukelwa.
Nonke guys, sendinazi nje. Ndiyayazi uba you guys are always there. So yeah, I'm gonna be working very hard. Yabona ngoku ndizawuphuma ndigqibezele le video ndizanika i-taste yale channel. Promise andizomlahla uMamgobhozi TV naye ndizabe ndi-uploada, but ke funeka noko khe sikhule khe size nazo nezinye izinto ezi-interesting and ezifundisayo ezakhayo, uyabo. Then ke siqhubekeke nange-entertainment on this side. Kumnandi ke apha ku-True Crime with Bakho M, ndifuna uba on camera neza ndibona ndithetha ngolu hlobo ndithetha ngalo. Hey Nomfusi, wangena sendizawuphuma. But ke uphela kwe-live you can watch it again. Ungaphinda uyibukele. Guys, I think sigqibile ngoku guys singaphuma. I think singaphuma. Thank you guys for joining my live. I really appreciate it. I promise I'm gonna edit i-video le ndithi izanika i-taste yento endiza nayo kulo True Crime with Bakho M. Ndizayifaka ku-community post ndisethe as i-premiere. Umzekelo mhlawumbi ndithi izawudlala ngo-12 ngomso. So by 10, 11 o'clock izobe seyipha, then ungacofi notification so that ngalo 12 o'clock uyifumane. Then izabe ikhona apha kwi-channel na anytime une-chance. Abanye abantu bazaya kwi-funeral, kubhizi wethu Saturday, yabo. Noba ke afternoon uhambe uyotshekisha uzayibona, ne-notification umuntu uzayifumana, then ke niyibukele. It's very interesting. Very interesting. Very interesting story ebendisibonile. Yeah, and ke ngoku besibaliswa ngumntu waso. Besibaliswa ngumntu waso. Kumaxa ndikubonayo ba ulive. Oh Nomfusi, I'm so sorry. Don't worry. Ndizawuphuma then bese ndiyi-upload live. Kuninzi into esesithethe ngako, sithethe ngosine o-pregnant sebelekile, sathetha ngompumelelo onale moto intsha, simbone ke eyifumana eyinikwa okanye ayithengileyo okanye kwi-brand deal nayo noHyundai, whichever way ke uyifumene imoto. So sisithi congratulations kuye. Sathetha ke nango amahle obegcebhezile on Instagram, and then sathetha ke ngoku nangale True Crime channel yam, True Crime with Bakho M. Ndizayishare ke nalapha kuMamGoku community post. So yeah guys, I need your support there. Amahlehlehle uthi ke seyilena apha ku-True Crime with Bakho M, wasubscribe. Qhumeka ngolwimi lwakho sithandwa sam. Thank you. Enkosi Nokuthula Ngcobo. Thank you so much. Yeah guys, good night. Sawulinda i-taste yayo. Thank you for keeping us entertained. It's my pleasure. Bukelwa. I really appreciate the support yethu guys. Yeah ke kungalalwa abalalayo ke, and then sawudibana tomorrow xa ndinivisa i-taste yale channel, and then ke kundibe sendi-uploada ii-videos kule channel, yabo. Sitshaye saqhuma. Alright ke ofikayo okanye besendofika kule live ndizayi-upload, izawungena ngoku apha kuMamGo angayibukela. Thank you guys so much. I will see you tomorrow. Sabe sibukele kunye ke i-video le ndithetha ngayo. Njengoba ndiphuma kule live ndizayi-edita now ndiyigqide. Bye guys, night. Bekumandi banani. Yabona ke at least andisondelanga kakhulu kwicamera because bendifunda apha. Because xa ndifunda i-comments zenu kuye kufuneka ndisondele, yabo. So andithandi laa nto uba, yabo, ndibe ndilapha ebusweni xa se umntu eyibukele ngoku i-live. Night guys, bye. Don't forget to subscribe, like and share the live. Don't skip the ads, please. Otherwise, ndizawuza apha ndikhale. Then you guys are not watching the ads. You're not watching my ads. Why are you doing that? I work so hard to make videos for you, but you don't watch the ads. Bye, guys.